mbuo ih hnoi duqv taux naaiv, se buatc mbuo se ih hnoi tengx yiem naaiv taux mbuo liuz mbuo mangc taux mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv, yie jangx zuqc maaih laanh mienh yiem ganh norm deic-bung go haic nyei deic-bung mv baac naaiv jienv nangc lauh jiex daaih naaiv buatc ninh aac, bun naaiv fienx daaih mbuox yie, ninh gorngv taux ninh gorngv, yie weic zuqc yie lunx, yie mv hiuv duqv simv waaic nyei jauv. Ih zanc naaiv yie benx waaic haic nyei yietc dauh mienh. Ninh gorngv mbuox yie, waaic haic nyei yietc dauh mienh naaic yiem naaiv seix zaangc nor, yie mv hiuv seix zaangc naaic weic haaix nyungc. Ninh gorngv weic zuqc yie maiv hiuv duqv simv taux yiem lamz nyei jauv naaic. Liuz ih zanc yie waaic, mienh hmuangv doic waaic nzengc weic laaix yie. Hmuangv doic waaic, waaic gau bun nzaanx mv baac weic laaix yie. Liuz hnangv nor mbuo Yesu mienh naaiv mbuo zuqc hingv nyei nyungc baan jauv hnangv, mienh muoz-doic mbuo buatc mv laanh mienh naaiv, ninh laaic ganh yiem nor deic-bung oc, go nyei mv baac ninh hnangv nor gorngv mbuox yie nor, yie mv hiuv duqv gorngv ninh hnangv haaix nor mv baac yie fienx naaic ninh mbuo laangz zong mienh, ninh gorngv zeiz nyei, ninh hnangv nor, ninh mv hiuv simv haaix nyungc, benx daaih ninh nyungc ninh guaih zoux jienv mingh daaih hnangv nor waaic daaih naaiv ih zanc ninh Yesu sienx mv jiex. Se hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo Yesu mienh naaiv, naaiv zoux mbuo gorngv, o, yie Yesu mienh naaiv, yie zoux haaix nyungc duqv nzengc, mv nangc hnangv naaic. Maaih nyungc baav mbuo zuqc simv nyei, maaih nyungc baav mbuo Yesu mienh horpc zoux, maaih nyungc baav mbuo Yesu mienh oix zuqc biaux cuotv, oix zuqc yiem wuov cuotv daaih, cingx daaih haih benx duqv junh Yesu nyei mienh. Hnangv zinh ndaangc mbuo gorngv zuqc benx ndaang sai zuqc ndaauv nyei oc, ndaang zuqc ndaauv, mv baac ndaang nangh junh. Mbuo daaih buatc jiex ndaang junh, ndaang jangv junh wuov, ndaang jangv junh mv maaih oc. Se mbuo buatc doqc naaic ziangh diuh nyei ndaauv, mbuo yaac mv buatc doqc se junh, benx doqc zuqc junh, benx ndaang zuqc ndaauv. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv naaiv. Oc, mbuo benx haaix nyungc naaic mbuo zuqc gengh benx nyei, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc dongh puix benx Yesu mienh. Mbuo haih zoux duqv puix nyei mbuo zuqc simv nqoi, dongh mbuo maiv horpc nyei jauv nyei nor mbuo zuqc simv. Mbuo mv zeiz haaix dauh gorngv, mv baac mbuo mangc gaax, mbuo mangc gaax Ging-Sou nyei waac. Zinh ndaangc Baulo fiev fienx mbuox Ti^mo^tai, mbuox Ti^mo^tai weic zuqc Ti^mo^tai se lunx nyei, ninh corc se zoux Tin-Hungh gong mv baac ninh benx naaic zuqc doz nyei, mv baac ninh benx dauh zuqc doz mienh nyei mienh lunx mienh. Liuz nor, se gorngv mbuo benx zuqc doz mienh, maaih mienh lunx mienh, maaih ziangh hoc mbuo mv nangc hiuv duqv haaix nyungc jiex nor, mbuo zoux haih dorngc haih horpc zuqc simv nyei mv baac haih maiv simv nyungc. Yie haaix zanc jangx zuqc norm dorngx gorngv kamv nzunc mv baac zuqc gorngv nzunc wuov zanc gorngv nyungc doqc Ging-Sou nzuonx naaiv daaih nyei ziangh hoc. Yie zoux gong naaiv 1987, July 4, yie tengx mbuo taux naaiv Portland daaih zoux gong nyei ziangh hoc, maaih norm hnoi yie mbuo nyei Elmer Maxwell nyei ziangh hoc, yie nzuonx daaih zoux gong duqv yietc hlaax nyieqc, ninh gorngv, yie buangh nzunc meih, yie buangh meih taux meih gorngv deix waac. Liuz ninh gorngv, ninh gorngv naaic gaax yie daaih maaih ziangh hoc, yie gorngv se gorngv lungh aanx zanc yie maaih ziangh hoc taux meih gorngv mv baac duqv nyei. Wuov zanc hnoi ninh daaih naaiv cuotv buangh yie, m'dauh Elmer Maxwell benx jiu-baang nyei mienh gox. Liuz ninh daaih buangh yie, ninh gorngv, meih benx mienh lunx nyei, meih yaac lunx nyei ih zanc. Lungh nyei jauv meih yaac lunx, meih yaac kuv hoqc nzuonx daaih, meih benx zunh doz mienh lunx nyei. Mv hiuv taux Ging-Sou yie sienx gorngv meih hiuv longx nyei, mv baac mv daan daan hiuv Ging-Sou haih benx duqv longx, mv baac zuqc hiuv camv nyungc nyei cingx daaih benx duqv longx. Ninh gorngv taux oix zuqc simv nyei jauv, ninh taux yie gorngv maaih jiex maaih hnyouv leiz. Gorngv taux zuqc simv nyei jauv, meih zuqc simv haaix nyungc, meih zuqc hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih benx kuv mienh, benx longx nyei, benx kuv gong mienh hnangv nor. Yie jangx taux ih zanc daaih hnangv zanc nor, mbuo buatc Baulo njaaux Ti^mo^tai hnangv nor, hnangv nyei, nqa'haav hingv gorngv zuqc maaih haaix dauh zunh doz mienh siang nyei hnangv nangc lauh. Nangc lauh oc, yietc i hnyangx wuov ndaangc maaih mbuo zuqc maaih siang zunh doz mienh nyei hnangv. Dongh loz dauh ninh haih dingh nyei oc, ninh ziangx nyei gong ninh dingh aqv oc, mv baac mbuo zuqc maaih siang nyei. Siang nyei zunh doz mienh hnangv nor, mbuo buatc Baulo ninh taux njaaux Ti^mo^tai benx siang zunh doz mienh, ninh gorngv, meih oix zuqc simv, meih oix zuqc simv deix jauv oc. Ninh gorngv oix zuqc simv nqoi oc, nqoi hinc mbienx nyei waac. Mbuo zunh doz mienh, ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih deix mienh gorngv ziex nyungc benx hinc mbienx waac bun mbuo ni. Maaih deix ziangh hoc mbuo ganh yaac haih gorngv benx hinc mbienx waac. Dongh mv deix Baulo ninh gorngv mbuo zuqc simv, meih oix zuqc simv oc, mbuo Yesu mienh zuqc simv deix waac nyei fai simv ziex nyungc oc. Yiem naaiv mbuo mangc da'nyeic Ti^mo^tai Sou, mbuo buatc hnangv nor, da'nyeic Ti^mo^tai Sou ninh gorngv taux dongh deix jauv weic mbuox taux Ti^mo^tai yietc dauh oc. qiemx nyei, Tin-Hungh nyei gong-mienh ninh gorngv yiem naaiv 16 yiemc mbuo buatc da'nyeic zaang ninh gorngv, oix zuqc simv nqoi aac, maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei hinc mienz waac. Weic zuqc ninh gorngv naaiv nyungc waac kungx bun mienh, ninh gorngv gunv zoux gunv leih Tin-Hungh go aqv oc. Bun mienh muoz-doic, dongh nyungc waac naaiv maaih deix zoux mbuo doqc ziex nzunc, nzaaux ziex nzunc nyei, haaix nyungc ga'naaiv oc, haaix nyungc ga'naaiv haih zoux bun mbuo sienx Yesu mienh leih Tin-Hungh go. Se gorngv mbuo maiv simv, mouz dauh mienh naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mv baac se gorngv mbuo maiv simv naaiv, maaih mv deix waac haih zoux bun mbuo leih Tin-Hungh go. Hnangv yie gorngv taux mv laanh mienh, yie gorngv naaic gaax ninh sienx Tin-Hungh daaih lauh, ninh gorngv yie sienx daaih lauh haic, sienx leih jaax. Liuz ih zanc ninh gorngv yie waaic weic zuqc dongh mv bun jauv naaiv. Yie gorngv nyei meih hnangv haaix nor aengx sienx Yesu gorngv mingh meih? Ninh gorngv yie maiv hiuv aqv, norm ziangh meih oix zuqc mbuox yie. Meih oix zuqc mbuox yie gorngv sienx Yesu gorngv mingh hnangv haaix nor mv sienx aqv. Hnangv nor yie fiev deix Ging-Sou nyei waac bun ninh. Weic zuqc meih oix zuqc sienx Yesu, meih oix zuqc mbuox deix Ging-Sou nyei waac gorngv gunv meih nyei laengc se meih aqc. Mv baac naaic taux wuov laangz dong nyei, ninh cuotv Yesu mi'aqv. Ninh cuotv Yesu mi'aqv weic zuqc wuov laangz dong nyei hnangv nor gorngv. Liuz hnangv haaix yaac baac se gorngv mbuo mv simv nyungc, mbuo mv simv gorngv maaih nyungc baav benx baeqv-fiuv nyei jauv, baeqv-fiuv nyei sic baac zoux bun mbuo ndaangc, zoux bun mbuo leih, zoux bun mbuo la'kuqv, zoux bun mbuo mv maaih qaqv sienx Tin-Hungh nyei jauv hnangv nor. Mbuo mienh muoz-doic, naaiv mv deix jienv nyei jauv mv baac se gorngv mbuo maaih deix hinc mienz waac yiem jienv mbuo naaiv, zoux bun mbuo haih leih Tin-Hungh go nyei, mv deix jauv jienv taux bun mbuo. Ninh gorngv oix zuqc simv nqoi aac, ninh gorngv mienh gorngv nyei maiv tongx nimc fai taaih ginx Tin-Hungh nyei waac. Ninh gorngv dongh mv deix mienh mbuo zuqc simv nyei. Maaih deix naaic, mbuo maaih deix mienh hiuv duqv gorngv mbuo sienx Yesu oc, hiuv duqv mbuo sienx Yesu nyei mv baac mingh taux ninh mbuo camv nyei ziex dauh ninh mbuo maiv sienx Yesu mienh, ninh mbuo za'eix lorz jauv daaih gorngv weic bun mbuo sienx Yesu mienh haiz hnyouv mun mingh. Liuz hnangv nor ninh mbuo maaih nyungc mienh zoux nyungc ba'ndiev waac bun mbuo, gorngv ba'ndiev waac bun mbuo. Ninh gorngv dongh nyungc naaiv mbuo zuqc simv. Mbuo maiv haih taux mbuo nzaeng, mv baac mbuo zuqc simv nqoi. Ninh mbuo ninh gorngv oix zuqc simv nqoi aac, baamh mienh nyei wuonh zaang nyei waac. Wuonh zaang nyei waac yaac mbuo zuqc simv. Mv zeiz gorngv mbuo Yesu mienh mbuo mv zuqc hoqc nqoi, mv zeiz hnangv naaic. Mienh muoz-doic, maaih deix ziangh hoc mbuo gorngv, o, nyei hnangv nor simv nqoi wuonh zaang nyei, mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv zuqc. Maiv zeiz hnangv nor, mv baac mbuo zuqc simv nqoi dongh baamh mienh maaih wuonh zaang nyei gorngv nduov mbuo namx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, mbuo zuqc simv nqoi. Hnangv naaiv nor mbuo buatc maaih camv nyungc haic. Yiem naaiv seix zaangc naaiv gorngv taux psychology nyei jauv, ziex nyungc jauv, gorngv taux loz-hnoi Tin-Hungh deix lungh deix ndau hnangv nor maaih. Hnangv mbuo buatc jiex ndaangc naaiv norm fangx norm ndau naaiv oc, nitv jienv naaiv mbuo, mbuo buatc jiez gorn naaic, gorngv taux baamh mienh ninh mbuo gorngv nyei jauv jiez gorn, ninh mbuo dauh dauh se hnangv ndie benx ndie mv baac se lauh jienv mingh, lauh jienv mingh, mbuo cingx daaih benx mienh aqv. Dongh mv deix jauv heuc mbuo zaah mangc, ninh mbuo aengx haih gorngv taux gorngv heuc mbuo zaah mangc. Se gorngv mbuo maiv hiuv duqv zien, heuc mbuo zaah mangc, mbuo baamh mienh gengh taux mbing fih hnangv nyei, weic zuqc maaih deix mbing yaac maaih deix mbuo baamh mienh nyei cong-mengh, yaac haih zoux ziex nyungc hnangv mbuo nor, yaac haih dorh fu'jueiv hnangv mbuo, yaac haih lorz zeiv lorz zaamv lorz ziex nyungc hnangv mbuo. Mbuo se gorngv mbuo mv wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, se gorngv mbuo mv wuonv yiem Tin-Hungh nza'hmien nor, mbuo yaac mangc eix leiz se hnangv nyei. Mbing yaac haih mborqv mbuo, mbuo yaac haih mborqv mbing oc. Biauv-hmien nyungc-nyungc dorh fu'jueiv hlorpv guaax oc, dongh mv deix mbing haih hlorpv haih zoux haih lauz, dongh mv deix naaiv ninh mbuo zoux fih hnangv. Mbing haih bun nyorx hnangv mbuo baamh mienh bun nyorx mbuo nyei fu'jueiv hopv nor. Hnangv nor se gorngv mbuo hnangv nor mangc aqv, dongh mv deix cong-mengh nyei mienh nyei waac zoux bun mbuo namx Tin-Hungh, zoux bun mbuo la'kuqv Tin-Hungh, zoux bun mbuo maiv sienx kaux Tin-Hungh. Hnangv nor naaiv dongh mv deix cong-mengh nyei waac naaiv, mbuo scientist dongh mv mbuo jauv naaiv, mbuo hiuv duqv scientist ih zanc mbuo nzauh yietc nyungc, nzauh taux yietc nyungc naaiv baamh gen naaiv kungx benx jorm nyei jauv, yuoqv nyei jauv, nyutc nyei jauv, mun nyei jauv hnangv nor camv jienv daaih. Mba'hnoi jorm nyei jauv dorh camv jienv daaih. Ninh mbuo gorngv taux zinh ndaangc se mv nangc longc naaiv baamh gen naaiv wuom camv oc, weic zuqc wuov zanc se laangh Norm-norm deic-bung corc se laangh wuom camv nyei ziangh hoc. Ih zanc scientist gorngv taux weic norm mba'hnoi hiuv nyei ziangh hoc zoux bun mbuo maaih jienv mingh. Se gorngv lungh ndiev mbuo mv zeiz gapv zunv daaih, yietc zungv zoux nyungc baav tengx taux mbuo ganh yietc norm norm deic-bung nyei jauv, zuangx ndiangx ni, zoux haaix nyungc ni zoux daaih weic tengx mbuo deic-bung. Se gorngv mbuo mv hnangv nor zoux, norm deic-bung naaiv ndiangx nqaai jienv mingh, wuom yaac nqaai jienv mingh, jorm hiuv nyei jauv yaac camv jienv mingh, hnangv mbuo baamh mienh zuqc gouv. Hnangv nor mbuo buatc scientist maaih mv nyungc cong-mengh, mbuo hnangv nor gorngv, mbuo lunx nyei mienh mbuo mv daaih hnamv taux Tin-Hungh. Mbuo mv hnamv taux gorngv dongh mv deix gong naaiv mbuo baamh mienh zuqc zoux nyei, mv baac jienv jiex se Tin-Hungh. Nor mbuo mv hnamv taux Tin-Hungh, mbuo kungx hnamv taux scientist nyei gong hnangv. Liuz nor mbuo yaac sienx hnangv nor mbuo nor, liuz nor mbuo hnamv taux Tin-Hungh mv deix naaiv benx cong-mengh, baamh mienh cong-mengh nyei waac haih nduov mbuo sienx Yesu mienh ndaangc. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo mv zeiz gorngv mv sienx Yesu mienh mv yiemx zuqc cong-mengh, mbuo yaac yiemx zuqc nyei. Cong-mengh wuonh zaang mbuo maaih nyei, mv baac mbuo zuqc maaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc ndaangc. Mbuo duqv Tin-Hungh nyei cong-mengh yiem mbuo nyei mi'aqv. Baamh gen nyei mbuo hiuv nqa'haav se gauh longx jiex. Se hnangv nor mbuo mienh muoz-doic ninh gorngv aac, da'nyeic joux, da'faam joux ninh gorngv aac, maaih mienh gorngv waac cong-mengh haic nyei mv baac maiv zeiz yiem Tin-Hungh daaih. Ninh mbuo gorngv wuov jauv naaiv cong-mengh haic nyei waac, gorngv taux gu'nguaaic lungh, gorngv taux ga'ndiev ndau, gorngv taux ga'ndiev koiv, nyungc-nyungc ninh mbuo hiuv, mv baac mv deix waac naaiv maiv zeiz yiem Tin-Hungh daaih naaiv. Gorngv nduov mbuo baamh mienh, mienh lunx mienh maaih deix maiv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo haih weic deix jauv ih zanc mbuo mienh lunx mienh ndortv sienx Tin-Hungh nyei jauv se weic naaic mbuo gorn-baengx. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo maaih ziex dauh mienh lunx mienh ih naaiv oc. Ih hnoi mbuo maaih mienh lunx mienh camv nyei. Liuz, mv baac se mbuo zuqc bieqc hnyouv taux dongh mv deix jauv yietc zungv mbuo zuqc faix fim, yietc zungv mbuo zuqc simv nqoi. Se gorngv mbuo mv simv nor, mbuo yaac fih hnangv nyei oc. Se daaih leih Tin-Hungh go nyei jauv ninh gorngv taux. Mbuo mangc yiemc wuov, mbuo heuc Tidatc oc. Tidatc mv buonv sou mbuo buatc da'faam zaang da'juov yiemc ninh gorngv, mv baac oix zuqc simv nqoi aac, maiv dungx nzaeng hngongx haic nyei sic fai oc ong-taaix doic jiex doic nyei mbuox. Ninh gorngv, yaac maiv, ninh gorngv maiv dungx da'hauv, maiv dungx nzaeng leiz-latc nyei sic, weic zuqc naaiv deix sic maiv lamh longc, kungx ninh gorngv zoux bun maiv hiuv Tin-Hungh longx aqv. Dongh naaiv nzaeng wuov jauv, mv maaih nzaeng, maaih deix mbuo nzaeng leiz-latc. Ninh gorngv mbuo nzaeng taux baamh gen nyei jauv, nzaeng taux ziex nyungc nyei jauv. Dongh naaiv jauv mbuo yaac zuqc simv nyei. Ninh gorngv mbuo mienh muoz-doic, mbuo sienx Yesu mienh naaiv, dongh naaiv jauv maaih deix ziangh hoc mbuo mv simv oc, meih haaix jienv nzaeng faix nyei, mv baac nzaeng gauh benx hlo nyei jauv. Meih mv baac meih haaix jienv mv nzaeng, meih gorngv deix baav, mv baac haih benx nzaeng nyei sic yiem meih nyei maengc. Ninh gorngv hnangv nor se gorngv aac, maaih nyungc nyei hnyouv oc. Ninh gorngv yiem naaiv ninh gorngv, Ti^mo^tai ninh gorngv zuqc simv nqoi mienh nzaeng jaax nyei sic oc. Nzaeng jaax nyei sic mbuo zuqc simv. Se gorngv meih haaix jienv aac, yie buatc jiex dauh mienh nzaeng jaax, ziex jiez gorn maaih i dauh hnangv nzaeng jaax mv baac se gorngv maaih mienh aengx bieqc mingh taux jienv meih tengx dauh, wuov dauh tengx dauh, tengx dangh fih hnangv nyei, aengx cuotv biei dauh mienh nzaeng jaax yiem naaic nzengc mbuo. Mv baac fih hnangv nyei aengx maaih ziex dauh daaih taux muangx, fih hnangv nyei zuqc meih tengx dauh, wuov dauh tengx dauh, aav dangh maaih camv dauh nzaeng jaax yiem naaic. Mbuo sienx Yesu mienh benx yietc buonc nyei, maaih deix ziangh hoc mbuo maaih norm eix nyei oc, maaih norm eix yiem mbuo gu'nyuoz. Se gorngv yie maaih ziex nyungc nzaeng jaax meih, meih tengx dauh, yie tengx dauh. Aav dangh mbuo lunc, ninh gorngv dongh mv nyungc zoux bun lunc. Lunc yiem Tin-Hungh nza'hmien weic zuqc weic maaih diqv dien nzaeng jaax jauv daaih meih tengx dauh, wuov dauh tengx wuov dauh, zoux bun haih lunc, haih lunc nyei jauv yiem jiu-baang gu'nyuoz. Ninh gorngv nzaeng ong-taaix doic jiex doic nyei mbuox. Hnangv nor mbuo buatc, mbuo buatc Baulo gorngv norm dorngx jienv haic bun taux Gisaqv Youz Janx ninh gorngv, meih mbuo taux ih zanc meih mbuo corc aengx nzaeng taux zinh ndaangc ong-taaix nyei doic jiex doic nyei leiz-latc, Mose nyei leiz-latc, taux sienx Yesu nyei leiz-latc, mbuo corc aengx gorngv daaih nzaeng nyei nyungc. Sienx Yesu mv baac mbuo aengx zorqv daaih ziepc diuh leiz-latc daaih an jienv mbuo nyei maengc. Nzaeng taux Mose nyei leiz-latc, taux Yesu nyei leiz-latc, mbuo maiv haih mengh baeqc dongh mv deix aqv. Se gorngv mbuo hiuv duqv yietc nyungc Yesu nyei leiz-latc hnangv naaic, mbuo gan dingc. Se gorngv mbuo gan Mose leiz-latc, mbuo gan dingc. Hnangv nor mbuo ziangh haih mengh baeqc. Se gorngv meih aac, yaac oix gan Yesu nyei leiz-latc, oix gan Mose leiz-latc. Deix Mose ninh gorngv meih zuqc buov saeng-kuv. njiec. Mv baac siang Ging-Sou nyei waac yiem, ninh gorngv Lomaa Sou, mbuo buatc yiem 12 zaang nyei da'1 yiemc, ninh gorngv mbuo zuqc zorqv mbuo ganh maaih maengc nyei, dunh yunh nyei ga'naaiv mbuo benx ziec bun Tin-Hungh lorqc hnangv nor zoux. Longc mbuo nyei maengc ziec bun Tin-Hungh. Mose nyei hnangv nor longc saeng-kuv ziec bun Tin-Hungh. Mv baac mbuo zorqv mbuo daaih dongh daaih jauv oc, mbuo daaih nzaeng jiex, jiex nyungc oc, nzaeng mv baengc. Hnangv daaih daaih mbuo gorngv taux nzaeng taux Tin-Hungh dongh haaix dauh, Yesu dongh haaix dauh, Singx Lingh dongh haaix dauh. Maaih deix mbuo hiuv duqv Yesu daaih jauv daaih nzaeng, daaih beiv taux ziex nyungc Singx Lingh hnangv nor, Yesu hnangv nor, Tin-Hungh hnangv nor, mv baac mbuo zorqv mv deix jauv daaih nzaeng oc, cien-cien mbuo mv horpc nzaeng taux mv deix. Mv deix jauv daaih zoux bun mbuo butv nyunc nyei jauv hnangv. Ninh gorngv maiv dungx maaih da'hauv nyei waac yiem jiu-baang. Da'hauv nyei waac yiem jiu-baang. Da'hauv se benx maiv zeiz nzaeng jaax. Da'hauv nyei waac se maiv zeiz nzaeng jaax, mv baac maiv horpc jaax. Liuz gorngv diqv dien hnangv, mv baac mv zeiz caux Ziouv nauc-nauc, mv baac maiv nangc horpc benx ndaangc yiem mbuo gu'nyuoz jiu-baang naaic maaih deix. Mbuo maaih da'hauv deix baav nyei oc, meih caux yie, yie caux meih, maaih da'hauv nyei gu'nyuoz jiu-baang. Maiv zeiz nzaeng jaax, nzaeng jaax se Ziouv nyei. Hnangv nor ninh gorngv taux dongh naaiv deix da'hauv nyei waac baeqc deix jienv yiem caux mbuo jiu-baang mbuo zuqc simv deix. Mbuo jiu-baang naaiv mbuo mv maaih da'hauv nyei waac. Benx yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo mangc da'hauv gorngv Tin-Hungh daaih da'hauv gorngv horpc nyei jauv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo buatc mienh muoz-doic, mbuo maaih gong camv nyei duqv dauh siang-kaeqv se yangh duqv daaih taux nyei, ba'nqaang yietc i norm diuv deix ndaangc, yie mv baac tov zuiz, yie mv baac mv oix. Mv oix baac ninh gorngv ziex nyungc, gorngv ziex nyungc. Mv baac yangh naaiv dongh mv nzunc ninh mingh mission nyei jauv naaiv, mbuo buatc se Donald Trump ninh zoux duqv horpc. Mbuo buatc Donald Trump naaiv, ninh mingh ziepc lengh norm deic-bung naaiv, mingh taux mv deic-bung, deic-bung oc, mbuo buatc jienv jiex, jienv jiex mingh taux Janx-Kaeqv zoux horpc, jienv jiex mingh taux Janx-Zung-Yietc zoux horpc. Mbuo buatc dongh zinh ndaangc mv horpc nyei deic-bung naaic, ih zanc mingh taux zoux horpc, zoux horpc gorngv horpc nanv mbuox, zoux benx dongh hnyouv nyei jauv. Mbuo buatc ninh zoux horpc hnangv ih zanc, mv maaih nzaeng jaax nzaeng mienh nzaeng youz da'hauv nyei jauv feix ndiev nyei sic naaic. Mbuo maaih zinh ndaangc, yiem zinh ndaangc nyei ziangh hoc, mbuo yietc zungv maaih 11 23 norm deic-bung naaiv. Dongh mv deix norm gapv benx yietc norm Iu-Mienh naaiv, hnangv Janx-Meigaa, Janx-Suu-Yietc, Janx-Kaeqv maaih ziex norm naaiv, benx Iu-Mienh daaih. Se gorngv caangh laangh mborqv jaax mv baac maaih yietc i buo norm deic-bung maiv laengz, maiv haih mborqv. Mborqv duqv jiex nyei, se gorngv meih ganh maaih deix meih ganh zoux, yie mbuo mv tengx. Mv baac hnangv nor mbuo buatc hnangv nor jiex daaih, ih zanc mv nzunc mv daaih nor, ninh mingh taux gorngv horpc dongh, mbuo buatc horpc mbuo zungv dongh, mbuo buatc mv horpc zungv dingh. Hnangv nor mbuo buatc ninh caangh laangh duqv ziex nyungc longx haic hnangv nor. Zinh ndaangc dongh mbuo maaih ziex norm deic-bung oc, drop out, ih zanc mingh lorz nzuonx daaih juangc jienv benx yietc diuc hnyouv. Mbuo buatc longx nyei, mbuo mienh muoz-doic dongh mv daaih mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei, mbuo zuqc zoux gauh longx jiex naaiv. Mbuo buatc naaiv baamh gen nyei jauv, mbuo ih zanc duqv hiuv duqv hnangv nor zoux horpc, mbuo sienx Yesu mienh zuqc zoux gauh longx, gauh horpc jiex. Da'hauv nyei jauv mbuo zuqc guangc gorx oc, mbuo buatc dongh deix jauv jienv, Baulo mbuox Tidatc, Tidatc se hnangv yietc dauh Baulo nyei gorngv, hnangv yie nyei yietc dauh zien dorn nor, zuqc gau yiem yie nyei maengc aqv. Liuz nor ninh ziouc fiev daaih fienx mingh mbuox Tidatc gorngv, meih oix zuqc faix fim taux da'hauv nyei jauv. Dongh mv deix jauv da'hauv nyei sic se haih zoux bun mbuo jiu-baang maiv horpc doic. Liuz nor mbuo buatc da'yietv nyungc, da'yietv nyungc mbuo gorngv taux Tin-Hungh oix mbuo simv nqoi nyungc baav jauv yiem mbuo Yesu mienh longx. Maaih nyungc baav jauv naaic mbuo Yesu mienh gengh zuqc simv mi'aqv. Mbuo Yesu mienh zuqc hnangv nyungc zuqc simv, weic zuqc Tin-Hungh wuov zanc Ziouv Yesu heuc 12 dauh sai-gorx, benx gorngv mbiauz mienh yiem wuov jangv wuov nqoqv wuov laangz longc jiex nyungc. Ziouv Yesu heuc ninh mbuo cuotv naaic, Ziouv Yesu gorngv taux ninh nyei sai-gorx fai ninh gong-zoh wuov joux waac naaic, ninh gorngv benx zuqc Yesu mienh naaiv heuc cuotv daaih nyei mienh aac, heuc cuotv daaih nyei mienh dongh haaix nyungc? Heuc cuotv daaih nyei mienh aac, mv doix baamh mienh aac, mv doix baamh mienh aac, ganh nyungc. Mbuo Yesu mienh ganh nyungc, ganh nyungc weic zuqc Ziouv Yesu heuc cuotv daaih, maiv dorc baamh gen nyei jauv hnangv zanc nor, se gorngv mbuo haaix dauh zien-zien oix benx Yesu mienh, Se jiex mingh yietc i norm jienv duqv ndaangc, mbuo daaih manc-manc gorngv taux haaix dauh benx oix benx zien-zien Yesu mienh, benx Yesu mienh, longc sienx fim hnangv haaix nor benx. Liuz nor mbuo daaih mangc gaax oc, haaix zanc nor mbuo buatc da'yietv joux waac, haaix zanc mbuo gorngv jiex daaih mbuo zuqc guangc baan jauv. Da'nyeic joux ninh gorngv taux, ninh gorngv oix zuqc simv nqoi bun lunx nyei hnyouv gunv mbuo nyei maengc. Maaih deix ziangh hoc mbuo lunx nyei hnyouv gunv mbuo nyei maengc ganh nyungc, weic zuqc yie duqv lunx jiex nyei oc. Yie lunx jiex nyei, yie yaac hiuv duqv lunx nyei hnyouv hnangv nor, gox nyei hnyouv yie yaac duqv liuz aqv. Weic zuqc yie ih zanc duqv gox nyei hnyouv yie duqv hnangv haaix nor. Liuz nor zinh ndaangc duqv lunx nyei hnyouv yie yaac duqv jiex hnangv haaix nor. Mbuo mangc gaax, yie duqv jiex mv baac corc maiv ndongc Tin-Hungh Ging-Sou duqv lunx jiex caux duqv gox jiex nyei fiem-fingx. Hnangv nor ninh gorngv taux mbuo oix zuqc simv nqoi lunx nyei hnyouv gunv mbuo. Lunx nyei hnyouv gunv mbuo wuov deix mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo zuqc simv nqoi oc. Ninh gorngv taux naaiv. Hnangv nor mbuo mangc da'nyeic Ti^mo^tai Sou fih hnangv nyei da'nyeic zaang mbuo buatc ninh naaiv da'nyeic ziepc nyeic ziepc nyeic yiemc ninh gorngv taux mbuo zuqc simv nyei jauv oc. Ninh gorngv taux lunx nyei hnyouv, ninh gorngv, hnangv naaic oix zuqc simv nqoi, maiv dungx zoux hnangv mienh lunx mienh nyei hnyouv hanc oix zoux nyei sic. Oix zuqc, ninh gorngv, caux yietc zungv longc ceng-nzengc hnyouv, heuc Ziouv tengx nyei mienh, ninh gorngv, lomh nzoih horpc fim dongh eix, ninh gorngv, horpc nyei, zoux horpc nyei jauv, sienx longx hnamv mienh yaac maaih baengh orn. O, yie naaiv mbuo buatc dongh deix naaiv longx nyei oc. Dongh deix jauv naaiv longx. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc simv nyei, simv nqoi dongh lunx nyei hnyouv. Liuz nor ninh mbuo zuqc ziepc zuoqv zoux nyei naaiv ceng-nzengc. Da'nyeic zoux horpc, da'faam laanh caux laanh maaih baengh orn nyei. Mbuo sienx Yesu mienh naaiv laanh zuqc maaih baengh orn caux laanh. Mbuo mv gorngv taux gorngv Yesu mienh ziouc mv maaih qiex jiez doic mv zeiz hnangv naaic. Maaih ziangh hoc meih yaac qiex jiez, yie yaac qiex jiez meih nyei. Maaih ziangh hoc nyei. Hnangv nor cingx daaih mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv meih qiex jiez mv qiex jiez taux meih, mbuo Baulo fiev fienx bun E^fe^so jiu-baang, mv meih qiex jiez maah, meih mv qiex jiez taux mba'hnoi wuov baac, mv duqv qiex jiez taux benx zuiz baac, mv duqv qiex jiez taux bun Saadaan gunv meih maah. Hnangv nor mbuo mouz gorngv maaih qiex jiez nyei, mv baac mv duqv qiex jiez taux. Mbuo ganh hmuangv doic yaac fih hnangv nyei, mbuo hmuangv doic maaih qiex jiez doic camv nyei, mienh muoz-doic. Yie ganh nyei maaih qiex jiez nyei sieqv dorn camv nyei, yie hnamv ganh yaac qiex jiez nyei maaih camv haic. Mbuo yaac mv daaih fiev njiec oc, mbuo dorh jienv jaa naaic, mv nzunc yie qiex jiez auv, mbu'ziex hnoi, mbu'ziex mong, mbu'ziex nzunc, mbuo yaac mv daaih fiev njiec. Se gorngv yie ganh caux nyei sieqv dorn yie qiex jiez ninh, yie fiev njiec nor, yie hnamv dangh ih zanc sou lomh nyei biauv maaih dapv njiec. Mv baac mbuo zuqc mv baac qiex jiez jiex ndaangc, mienh muoz-doic, mv duqv qiex jiez jiex ndaangc. Liuz hnangv nor ninh gorngv taux dongh deix naaiv, se gorngv mbuo mv qiex jiez jiex ndaangc, liuz nor mbuo zoux ceng-nzengc, liuz nor maaih baengh orn yiem mbuo hmuangv doic, mienh muoz-doic. Mv maaih haaix nyungc longc baengh orn. Lungh ndiev ih zanc mienh lorz baengh orn hnangv. Mienh laaic lorz baengh orn nyei jauv hnangv. Mv baac mbuo buatc baamh mienh lorz baengh orn nyei jauv nor lorz dorngc, mbuo lorz taux cong-mengh, lorz taux zinh nyaanh, lorz taux mengh hoc. Mbuo gorngv duqv nyungc buo nyungc duqv baengh orn oc. Mv baac duqv buo nyungc daaih duqv la'nyauv jiex wuov deix. Se gorngv maaih cong-mengh meih gauh la'nyauv. Se gorngv meih maaih zinh nyaanh meih gauh la'nyauv. Se gorngv meih maaih mengh hoc daaih mienh aengx gauh la'nyauv jiex wuov nyungc. Hnangv ih zanc mv deix naaiv, mv deix baengh orn nyei jauv, mv baac mbuo maaih yietc nyungc hnangv gauh baengh orn jiex, mbuo lorz mbuo nyei Ziouv Yesu Tin-Hungh dongh wuov nyungc baengh orn nyei mbuo nyei hnyouv. Hnangv Sipv mbuo, mv baac ninh mbuo yiem duqv jiex nyei, weic zuqc ninh maaih Tin-Hungh daaih nor mbuo yiem duqv jiex. Nor mbuo mienh muoz-doic mbuo buatc dongh deix Ging-Sou haaix zanc mbuo doqc naaiv mbuo buatc hnangv nor ninh gorngv taux se gorngv maaih lunc nyei hnyouv oc nor, tov Ziouv tengx mbuo. Se gorngv mbuo maaih hnyouv lunc nyei hnyouv yiem mbuo nyei maengc, lunc nyei hnyouv naaiv, wuov gamh nziex haic. Gamh nziex haic nyei jauv lunc nyei hnyouv naaiv, lunc yiem ziex nyungc, lunc yiem jiu-baang, lunc yiem hmuangv doic, lunc yiem laangz zong, lunc yiem deic-bung naaiv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, naaiv ninh mbuo zuqc baac fim nyei dongh deix jauv nor, ninh gorngv taux, ninh gorngv oix zuqc simv zoux maiv horpc nyei jauv. Ninh gorngv sienx longx, zuqc gan longx Tin-Hungh, yangh Tin-Hungh nyei jauv. Ninh gorngv mbuo zuqc simv nqoi zoux maiv horpc nyei jauv, oix zuqc sienx longx, gan longx, duqv Tin-Hungh nyei baengh orn yiem mbuo nyei maengc. gunv nyei muoz-doic baengh orn aqv. Se gorngv mbuo hmuangv doic naaiv, mv gunv mbuo maaih nyaanh camv, gunv mbuo maaih nyaanh longc camv yaac baac, se gorngv mbuo i hmuangv naaiv yietv nzuonx daaih nyei ziangh hoc, mbuo zoux gong kouv nyei mv baac nzuonx daaih naaiv hmuangv doic baengh orn nyei oc. Laanh naaic laanh baengh orn nyei fai i hmuangv. Liuz nor zungv baengh orn nyei nor mbuo haiz njien-youh nyei. Mv gunv naaic doic mv baac yietv nzuonx daaih, mbuo mienh nor maaih norm jiem-fingx, nzuonx daaih i ganh yaac maaih norm jiem-fingx oc. Deix auv zoux gong kouv nyei nzuonx daaih biauv mbuo yaac lueic mv mangc ninh nor, oc, mbuo ganh zueiz jienv nor, dauh mangc ganh lorz ziangh hoc haaix zanc cingx daaih gorngv waac nor, lauh cingx daaih gorngv waac. Mv baac yie mienh maaih zoux wuov, jueiv zoux gong kouv nyei fai nqox zoux gong kouv nyei nzuonx daaih meih nietv mbuoqc ninh hmien, nietv nanv ninh hmien fai longx nyei fai? Ninh la'kuqv nzengc ninh nyei kouv nyei jauv mi'aqv. Ninh la'kuqv nzengc ninh nyei ziangh hoc ngaanh aac, mienh gorngv nyei jauv, mun nyei jauv, haih la'kuqv nyei. Nzuonx daaih naaic weic zuqc duqv hnyouv qaqv mi'aqv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, yie mv baac zoux jiex nduqc baav nyei, mv baac duqv fingx jienv oc. Liuz hnangv nor mbuo mienh muoz-doic maaih deix ziangh hoc mbuo yaac mv mangc taux ninh bieqc biauv fai bieqc haaix yie haaix mbuo mv mangc taux. Mv nyungc naaiv zoux gong kouv nyei, nzuonx daaih aengx gauh kouv jiex mbuo nyei bieqc bung nyei dorngx. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh naaiv gorngv taux lunc nyei jauv hnangv nor mbuo buatc daaih jienv taux bun mbuo nyei oc, yiem Yesu mienh mbu'ndongx mbuo zuqc hiuv duqv hnangv haaix nor taux hmuangv doic, taux jiu-baang doic, taux lamz zong mienh. Hnangv nor mbuo zoux haih zoux duqv horpc oc. Yiem naaiv ninh gorngv taux dongh deix Ging-Sou mbuo aengx mangc, mbuo daaux sin mienh mangc, mbuo da'yietv Ti^mo^tai Sou mbuo buatc da'feix zaang mbuo buatc yiem 11 yiemc mingh taux 12 yiemc ninh gorngv, naaiv deix sic meih mbuo oix zuqc hatc mienh njaaux mienh, maiv dungx bun laaix, ninh gorngv, bun laaix dauh, ninh gorngv meih hnyangx-jeiv, bun meih laaix haaix dauh oc, laaix meih hnyangx-jeiv lunx nyei oc, mangc faix meih daaux nzuonx oix zuqc nor, zoux nyungc zeiv longx nyei bun zuangx sienx nyei mienh zuotc. Ninh gorngv, meih gorngv nyei waac caux meih zoux nyei sic, meih hnangv haaix nor hnamv nyei? Ninh gorngv hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor sienx Yesu, zoux cing-nzengc mienh. Dongh mv deix jauv hnangv nor hnamv nyei, hnangv nor sienx Yesu, mv duqv bun laaix hnyangx-jeiv lunx nyei jauv mienh mangc faix mbuo. Mienh muoz-doic maaih deix mbuo mv zeiz gorngv hnyangx-jeiv lunx oc. Hnangv yie naaiv aqv, gox aqv, gox haic aqv, maaih ziangh hoc mbuo zoux sic naaic bun mienh mangc, mangc aiv mbuo, mangc zaangc mbuo. Mv baac Baulo fiev fienx mbuox Ti^mo^tai ninh gorngv, maiv dungx weic meih hnyangx-jeiv lunx bun mienh mangc faix meih zoux nyei sic, gorngv nyei waac, yiem lauz nyei jauv, bun mienh mangc faix mbuo. Hnangv nor mbuo buatc jienv nyei mbuo Yesu mienh aqv, mbuo mouz dauh mienh maaih mauv nyei dorngx, mbuo mouz dauh mienh maaih mbuo zoux maiv zuqc nyei jauv, mouz dauh mienh mbuo yiem Yesu ziepc nyeic mv baac maaih zoux maiv cing-nzengc nyei jauv maaih nyei. Mv baac mbuo maiv duqv bun mienh mangc jiex mbuo, dongh mbuo zoux maiv horpc nyei jauv. Hnangv nor se gorngv mbuo zoux cuotv daaih nyei sic, mienh haih mangc aiv mbuo nyei. Dongh mv deix jauv jienv nyei Baulo jiex ndaangc mbuox Ti^mo^tai gorngv taux nqa'haav hingv meih zoux Tin-Hungh nyei gong, meih mv bun mienh mangc jiex meih nyei gong nyei jauv. Mbuo buatc jienv nyei Baulo ninh duqv gorngv taux mbuox Ti^mo^tai, ninh gorngv, Baulo gorngv taux mbuox Ti^mo^tai, ninh gorngv meih oix zuqc biaux mv nyungc sic. Ninh gorngv biaux nqoi mv nyungc sic. Gorngv maaih ziangh hoc mbuo njaaux mienh gorngv hnamv mienh nor, mv baac oix zuqc zoux hnangv ninh gorngv nyei jauv nyei. Meih oix zuqc zoux nyungc zeiv longx bun yietc zungv sienx nyei mienh zuotc. Liuz ninh maiv bun mienh maaih nyungc zeiv zuotc meih sienx Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo sienx Yesu mienh, Baulo fiev fienx mbuox Ti^mo^tai, meih zuqc zoux nyungc zeiv. Meih lunx nyei, mv baac meih zuqc zoux nyungc zeiv. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh naaiv zuqc maaih nyungc zeiv nyei, mienh muoz-doic. Maaih ziangh hoc yie zuotc meih nyei nyungc, meih yaac zuotc meih nyei nyungc. Mbuo yietc zungv zuotc hnangv Baulo gorngv mbuo zuqc zuotc nyei nyungc. Ko^lin^to Sou 11 zaang mbuo buatc da'yietv yiemc, Baulo ninh gorngv meih mbuo zuotc nyei nyungc weic zuqc yie zuotc Yesu nyei. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc laanh zuotc laanh dongh wuov longx nyei jauv, mv baac mbuo zuqc maanc cingx duqv zuotc doic, dongh wuov mienh zoux maiv horpc nyei jauv. Maaih ziangh hoc mbuo zuotc doic yaac longx nyei nor mbuo yaac zuotc mv nangc zuqc ndongc haaix oc. Mv baac mbuo nzengc nzengc zuqc dongh wuov maiv horpc nyei jauv gauh camv deix. Hnangv nor Baulo daaih mbuox Ti^mo^tai, meih mv duqv bun zuotc maiv horpc nyei jauv yiem meih nyei maengc, mv baac meih zuqc dongh lungh jienv lunx nyei deix bun mienh zuotc. Mv gunv meih lunx mv baac nyungc zeiv zuqc longx, mienh se maaih dorngx zuotc duqv zuqc, zuotc duqv horpc. Mv deix jauv ninh gauh jienv, jienv taux bun taux mbuo Yesu mienh. Baulo mbuox Ti^mo^tai se mbuox taux mbuo Yesu mienh, ninh gorngv bun mienh maaih nyungc zeiv nyei zuotc. Hnangv ih zanc naaiv mbuo jiu-baang daaih maaih nyungc zeiv zuotc longx nyei sic, zuotc dauh longx nyei sic, zuotc yiem liuz nza'hmien jorm hnyouv nyei jauv, zuotc taux korv-lienh mienh nyei jauv, zuotc taux sienx Yesu nyei jauv, zuotc taux nitv Yesu nyei jauv, dongh mv deix sic duqv mbuo Yesu mienh oix zuqc maaih bun mbuo jiu-baang dorngc zuotc, maaih bun taux ga'nyiec gaengh hiuv Tin-Hungh mienh zuotc, maaih bun taux mbuo laangz zong mienh zuotc. Mv deix jauv jienv nyei bun taux mbuo hnangv nor. Baulo se jienv nyei bun Ti^mo^tai. Mbuo buatc 23 wuov yiemc, yiem naaiv da'nyeic Ti^mo^tai oc, mbuo buatc da'nyeic zaang 23 wuov yiemc, mbuo buatc dongh ninh gorngv nyei, ninh gorngv oix zuqc simv nqoi mienh gorngv maiv maaih eix leiz nyei waac. Mv deix jienv nyei bun mbuo mangc gaax. Ninh gorngv maaih deix ziangh hoc mienh gorngv haaix nyungc maiv maaih eix leiz. Ninh gorngv taux Baulo ninh gorngv mbuox Ti^mo^tai oix zuqc simv nqoi mienh nzaeng hngongx haic, maiv maaih eix leiz nyei sic. Ninh gorngv weic zuqc meih hiuv duqv oc, ninh gorngv naaiv deix sic kungx zoux gorn bun mienh nzaeng, ninh nzaeng youz hnangv. Ninh gorngv mv deix jauv zoux gorn nyei jauv, mbuo buatc nzaeng jaax naaic jiez gorn mbuo buatc zoux sin hnangv. Jiez gorn mv deix jiez gorn zuqc nauc nauc ziouc nyei, mv baac weic haaix dauh yaac baac, dauh dauh mienh fih hnangv nyei nzaeng jaax. Jiez gorn duqv laaix duqv nyei jauv hnangv, mv baac zoux mienh zoux daaih hlo nyei nzaeng, nzaeng ninh nzaeng youz nor. Baulo ninh mbuox Ti^mo^tai, meih mv dungx zoux deix baav nyei jauv, mv baac benx hlo nyei sic daaih nzaeng jaax. Mbuox taux jiu-baang doic hatc ninh mbuo, mbuox ninh mbuo hiuv duqv taux mbuo Yesu mienh oix zuqc simv deix jauv jienv nyei. Ninh gorngv bun taux mbuo Yesu mienh simv deix jauv oc. Hnangv ih zanc nor mbuo buatc jienv nyei maaih buo nyungc jauv bun mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc simv nqoi. Da'yietv nyungc ninh gorngv oix zuqc simv nqoi, ninh gorngv maiv sienx Tin-Hungh mienh nyei tin-hiex waac, dongh mv deix jauv jienv nyei bun mbuo Yesu mienh zuqc simv. Da'nyeic joux waac ninh gorngv zuqc simv nqoi lunx nyei hnyouv taux hnamv, wuov lunx nyei jauv, lunx nyei hnyouv, hnamv lunx nyei jauv naaic mbuo zuqc simv nqoi oc. Mbuo hiuv duqv ninh ndaangc mienh gox mienh, se gorngv yietv dorngc mienh nor, mbuo liemh zuiz nyei jauv hnangv. Ninh gorngv gox aqv, mv baac zoux zoux dorngc aqv oc. Mienh gox nyei, mbuo maaih nyungc hnyouv nyei nor dorngc nyungc nor, mbuo buatc zinh ndaangc nor mbuo sienx Yesu mienh nor, mienh hnangv nor nyiemc zuiz nyei waac. Liuz nor da'faam joux ninh gorngv zuqc simv nqoi gorngv waac maiv benx yiem Tin-Hungh nyei, maiv bun Tin-Hungh duqv njang-laangc nyei waac. Hnangv nor mbuo yaac zuqc simv nyei, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc simv nqoi gorngv waac mv bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Hnangv naaiv maaih deix mbuo yietv taux mbuo maiv sienx Tin-Hungh mienh nyei ziangh hoc nor, dongh mv deix waac mbuo yaac maiv jangx, mbuo yaac maiv jangx zaaic liuz nor mbuo gorngv nyei waac maaih ziangh hoc mv bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Liuz nor mbuo zuqc simv nyei. Hnangv nor tov laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh mbuo mienh muoz-doic. Yie nor zingh mbuo zoux daaih buangh Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic.